Wamkelwe ngezandla ezishushu Umongameli Cyril Ramaphosa ngethuba egaleleka eMamre eNtshona Koloni. Le nkokheli ye-ANC ikhuthaze uluntu kuba luphume ngobuninzi ngomhla wokuqala ngoNovemba luyokuvotela i-ANC. OkaRamaphosa ephelekwa ngumgqatso we-ANC kule ngingqi uthe i-ANC ikhethe umgqatswa osulungekileyo kwaye uza kulisebenzela uluntu. Die DA werk nie baie mooi vir julle nie. Is dit nie so nie? Now you know what you should do on the 1st of November. On the 1st of November ons wil hê julle met almal ANC stem. Gaan julle so doen? Nou julle het 'n baie goeie kandidaat hier. Kameraad Fiona. She's the best, and I would like you to support her, because when you support her, you are really going to get an energetic lady who's going to work very, very hard for you. Le nkokheli ye-ANC kwathembise ukuba iqela lakhe liza kwakhela inkondekazi yale ngingqi ehlala kwindlu engekho semgangathweni indlu. We are going to bring about some changes. I just went into Auntie Tuli's house. It's not a good sight. She's been living there for 40 years. Now, with the help of Fiona and other comrades, we are going to build her a brand new house. Ukanti kulindeleke ukuba OkaRamaphosa qukumbela iphulo lakhe lokugaya inkxaso eRaylands Estate. Kwiindaba ze-SABC ndingnobaThembu Zanzi.